hong sam ding a inn ah amah tawh a minthang khawm dingin. Halleluiah. I thuaknate tawh, sawltak Paul uh in i thuaknate i ngah ding tawh i ngaihsut tak ciang cih tham lo hi ci hi. Halleluiah. Tua lametna nei kawmin guai vekpi in dinna, ding kawmin ahi tanglina sak kik ni maw? Vekpi in a ding kho ni. Tanglina maw? Tua singlamteh khuampi ken nusia ngei kei ning. Tua singlamteh khuampi ken nusia ngei kei ning. Taina zumna ka tuahpih hangin. Tua hileh khatvei ciang hong sam ding a inn ah. Khatvei ciang hong sam ding. Oh, amah tawh a minthang khawm dingin, amen. Amah tawh a minthang khawm dingin. Oh, tua singlamteh ken ngilh ngei kei ning. Zawhna minpha ka tun zawh mateng, amen. Pha ka tun zawh mateng. Tua singlamteh kha lo lenlen ning. Kham lukhu ka khengna ni mateng. Tua singlamteh kha lo lenlen ning. Tua singlamteh kha lo lenlen ning. Kham lukhu ka khengna ni mateng. Halleluiah. I lasak mah bangin ah kham lukhu i khek ni dong tua singlamteh a len kim dong din Topa'n thupha hong pia hen. Kha le a kizom in ah mawhphelna ding hehpihna cihna cih tawh Topa phatna nei khawm lai ni. Mawhphelna, nopna, vangliatna. Thangah deuh in sa ni maw guai. Khut i beng dia. Topa tung lungdam ngah nuamte kisak theihna pai in. Lungdam ngah nuamte kisak theihna pai in. Um in ama thu a phate hong piak ding ngaihsun in. Mawhphelna nuam vanglianpi. Lungdam sak ning. Sak ning. A min phatna. A min phatna. Sianthona pha vantung om hi. Ei ta si Jesu Khazih Topa. A thu le hong itna pha a si tawh hong sawp hi. I mawhna khempeuh hong sawpsak a nopna pha kingah hi. Nopna pha kingah hi. Mawhphelna nuam vanglianpi. Lungdam sak ning. A min phatna. Sianthona pha vantung om hi. Ei ta si Jesu Khazih Topa. Mawhna vanglian sukawmna ding siamna pha hong pia hi. Lungsim sungah siangthona ding kha pha hong bawlsak hi. Amen. Hong bawlsak hi. Mawhphelna nuam vanglianpi. Lungdam sak ning. A min phatna. Sianthona pha vantung om hi. Kei ta si Jesu Khazih Topa. A dang lungsim zawhna ding khawm pak ni maw guai. Hehpihna tawh tang thumna. Bang ci hiam cih leh mawhna vanglian sugawp nading siamna pha hong pia hi. Guai, tu laitakin ah i sukgawp zawh loh bang om hiam? Topa kiang huhna ngen nai lo kha ding hiam? Lungsim sung a siangtho nading kha pha hong bawlsak hi. Halleluiah. Tang lina, tang li lian kawm pak lai ni. A dang lungsim zawh nadingin Kha Siangtho hong pia hi. Kha Siangtho i sungah i neih leh a dang khempeuh kizo ding hi. A pha bel Khazih Topa i lung sungah om hi. Halleluiah. Hih thu lungngai kawm ni, tang thumna le tang lina khat vei sa khawm lai ni maw. Mawhna vanglian sugawp nading siamna pha hong pia hi. Lungsim sungah siangtho nading kha pha hong bawlsak hi. Mawhkhelhna nuam vanglianpi sukdamsak ni. A min phatna siangthona pha vantung om hi. Kei tangsi Jesu Khazih Topa. Tang lina. A dang lungsim zawh nading Kha Siangtho hong pia hi. Amen. A pha bel Khazih Topa i lung sungah om hi. Mawhkhelhna nuam vanglianpi lungdamsak ni. A min phatna siangthona pha vantung om hi. Kei tangsi Jesu Khazih Topa. Halleluiah. Tua Kha Siangtho i lungsim sungah hong teng ngiat ta hen. Kiamna nei ni. Kong biak uh Topa Pasian, kong nget kong thumnate hong dawng in ah, nangma min phatnate hih ciang nong gualzawhpih manin ka lung uh a dam hi. Ka mai-ah tu ka hun ka vai khempeuh zong nangman hong ompih lai ta inla, a kisem a kibawl khempeuh nangma minthan nading ahih theih nadingin ah na Kha Siangtho kote laizangah hong sawlsuk inla, hong uksak ngiat ta in. Topa Jesu min suang kong kiap uh Topa Pasian. Vekpi in tu-in theme song sa khawm ni maw. Mipite bek maw, Lai Siangtho sim ni ngaihsun leng. A ngaih deuh na. Nuntakna lam hong lak. Thuman thutak Jesu thute sinna hun manpha hi. Itna aw tawh Jesu hong sam. Amah kiangah pai ni. Jesu lungsim bang neih nadingin sinna hun manpha hi. Bang neih nading sinna hun manpha hi. Hong pai un, Sabbath sang, thu manpha sinna sang. Pasian, i biak Pasian in ah i kisap thupha, a Sabbath ni thuphate hong buaksuk ta hen. Happy Sabbath. Kal khat sung tawntung hong cing hong kem in ah Sabbath nite nuamtak a hong zangsak Topa tungah lungdam hang. Kipan pah ni in ah Lai Siangtho hong sim ning. Timote nihna a lian 1 a neu 7. Bang hang hiam cih leh Pasian in launa lungsim hong pia hi loin hanna, itna, ki-ukzawhna hong guan hi. Tu-in ah Mission News ngenna Tang Khual Bawi a sam hi pah ni. Happy Sabbath. 21 June kha, 2025 Mission News zak ding thulu pen hi leh, gamlakah na lamdang na, a gam pen hi leh Indonesia, a min pen hi leh Army a kici khat in, ni khat gam sung amah pen hi leh, a nasep pen hi leh, cinate khoi kawikawi in ah a huh hi in ah, ni khat sang naupang khat amah kiang hong pai in thu khat gen. Tua leh aman tua thu a zak khit ciang Army in a lawmte kiang gen pah in tua a lawmte tawh Army tua nupinu opna pai ding un khensat hi. Tua zawh sawt loin Army le a lawmte tua nupinu i opna hong pai pah un, hong pai pah in tua a nupinu inn sung a lawmte tawh hong lut in tua a nupinu a lupna tungah a kap lam a mu uh hi. Tua a muh ciang Army le a lawmte in zong tua nupinu kiang dong a dong leh a nupinu in amau a pau uh kithei lo tuak, kithei lo tuak ei ciangah dawngdan, a nupinu a ding pan a dawngdan hamsa in tua pen a nupinu in a khut tawh action lak suak mai lo dia a natna. A natna hi leh pen a nupinu pen singkung tung pan a kia hi in ah, a kiat zawh pen kum 7 bang pai ta, kum 7 bang pai hi in ah, tua a nat sung, tua a nat sung a lawmpan taisan in nusia, nusia. Tua teng tawh, tua a thu teng pen Army le a lawmte kiang tua nupinu in gen. Tua a gen a zak, tua a thu gen pen Army le a lawmte a zak khit ciang tua a nupinu i a meima singkung tung pan a kiatna a khe lo, a khuk ah meima om, tua pen Army le a lawmte in tua a khuk ah a meima teng silsiangsak, silsiangsak in a khuk ah meimate hong bawlsak. Tua a bawl kawmin Army le a lawmte in tua nupinu kiang Pasian thu gen, Jesu thu. Tua pen, tua nupinu hi leh pen Pasian thu um lo hi in ah dawi bia mi khat hi in. Tua nupinu in a dawi kiang zong damna ngen. A nget hang a dawi in pia thei lo. Ei cia tua nupinu in tua Army le a lawmte kiang tua a natna pan hong damsak thei a op leh tua pen aman tua a damsak pen bia dingin um dingin sang ding hi ci-in army le a lawmte kiang gen hi. Tua a gelh zawh sawt loin army le a lawmte zong tua nupinu kiang pan hong ciah in nai 8 sung bang, nai 8 sung bang Grab tawh hi lo, khe tawh amau pai ciah in tua a ciah kawm nai 8 a sat khit ciang army le a lawmten phone lah nei lo. Mun khatah phone opna khat a muh ciang tua a lawmte tawh army va pai in tua nupinu phone call a call le tua nupinu tawh kiho in tua nupinu a meima pan damna a ngah cih thu a zak ciang army le a lawmte zong nuam mahmah hi. Tutung i zak i mission news ahih leh Pasian tungtawn, Pasian hangin, Pasian hanga army tungtawn panin dam lo, dam thei lo, natna nei, damsak thei, damsak thei, damsak thei hi. Tua hinteh, lungdam e. Mission News hong gensak Tangkhual Voi tungah lungdam hang. Tu-in Pasian min phatna Nu Ciangpi le a lawmte sam nina, tua kala sumpi hong donsak ding Pianpi le Sangpi ci nina, sumpi hong apsak ding Tangkhual Voi mah sam ni. Amen. Topa in thupha piaksak ta hen. Hello. Thungen ni. Topa Pasian aw, na Sabbath ni siangthote nong dahsak manin ka lungdam hi. Tua kong khiat uh sumpite nangmah minthanna gamzai nang ahihna hong suaksak in ci-in na khut muanhuai sungah kong ap hi, Topa Pasian aw. Amen. La hong sa Nu Ciangpite lawmta ahi zongin sumpi hong dawnsak ahi a, hong apsak Tangkhual Bawi tungah lungdam hang. Tu-in khan kikhenna hisak ni na. Lesson makai hong sepsak ding Sia Sang Neu, naupangte amau a ngeina dan ci ni. I vekpi in ah Happy Sabbath ci-in ah kinawhset masa hang ei. Ci-in ah tuni lesson ding pen Sabbath 12na hi ta in ah, lesson 12na hi in ah, kihilna limte cih thulu hi in ah, tukal pen bang sin ding hiam cih leh, mailam a hong piang ding thu, thu nih sin ding hang a, tuate in ah a beisa pan a thu i sin kik ding le hong piang lai ding thute hi in ah, Daniel i lawmte hi in, Meshach, Shadrach le Abednego cihte thu le Mangmuhna 13 cihte sinkhawm ding hang a, tua khit tak ciang in ah, Khristian masate bawlsiatna a tuah hun lai pan un ah, Topa Jesu hong pai kik ciang dong cih, tua thute sin ding hang. Tua i sin ma in ah, i thu sin dingte pen Mangmuhnate, Daniel thute hi manin ah, Kha Siangtho in hong ompih kei leh bangmah eite theihna in cin lo ahih manin Kha Siangtho sapna nei masa ni. Vekpi in ah kun ni. Topa, tuni in ah nangma thu siangthote in ah Daniel te, Johan te tungah na lah thute tawh kote in sin ding ka kithuah ka sin uh tak ciang Topa, kote pilna siamna in cin lo ahih manin Kha Siangtho in kote hong ompih in, hih thuthukte ka tel theih nadingin hih mipite tung tel kei in, a makai na Tapa tungah Kha Siangtho nong ompih nong guat ding uh ka Topa Jesu min suang Kha Siangtho kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Sin ni na tua dan dia kong gen mah bangin ah tu kal pen thu nih sin ding hang a, tuate na mailam ah hong piang ding haksatnate, i haksatna hong tung ding cih pen i pawlte i theihtheih sa ahih manin ah tuate bel gengen to nawn dan in, tuate i phut tak ciangin ah hih Khristian masate mah bangin ah lungnuam takin haksat pen hun nangawn in ah lungnuam takin bangci om theih ding cih, tu kal lesson in ah hong hilh ding hi ci-in ah i lesson a pan hong gen hi. Sabbath ni nitakna khatvei simsuk, khatvei simsuk ni na tua khit tak ciang a kikup nop om leh, kikup dingte kikum to in ah cih dan in ah i theih dan ciat kihawm sawn ni ci-in ah kizawn sawn hang. Tu kal sungin ah hun nunung thupiang ding hong hilh khol Lai Siangtho thu tangthu nih kisin ding hi, sin ding hi hang. A masa in ah Shadrach, Meshach le Abednego thum tangthu Mangmuhna 13 in lim tawh hong lah teng en masa ding hang hi hang. Tua panin Lai Siangtho thak lamah pai kik teng Khristian masate tangthu kisinna panin thu le Khazih hong pai kik kikal thu om ding teng hong telsak ding hi. Hih limte gel in thahatna hong piak banah haksat pen hun sung nangawnah zong lungnuam takin hong omsak thei hi. Jesu in lau kei in le nangma lungsim kigimtomsak kei in cih khawng hong ci den hi. Genkholhna in Khazih bulphuh ahihna theih ding thupi mahmah a, leitung beikuanin thu om dingte zong hong musak tuam ding hi. Jesu in nungzuite kiangah note lungkham kei un, Pasian um unla kei zong hong um un ci hi. Johan a lian 14 neu 1na ah tua na ci hi. Hun nunung thupiangte pen Pasian tungah a citak nuamte a dingin haksa veve kha ding hi. Bangbang hi ta leh hih thupiangte peuhmah, hih thupiangte pen haksatna launa tawh en lo ding hang a, lametna tawh en zaw ding hi hang ci-in ah lesson hong hilh hi. Tuni tak hi ken, tuni Sabbath ni nitak a pen tua teng hi in ah Monday ni a pai to ni. Sunday ni ah, Sunday ni a thulu in bang hiam cih leh Daniel 2 le genkholhna tangthu tungah zuatna ci. Daniel 2na le tangthu history, leitung gam thu tungtawn a etna, genkholhnate etna hi in ah hong simsuk leuleu ning. Lai Siangtho buppi sungah a vanglian pen, Lai Siangtho buppi sungah a vanglian pen genkholhna in Daniel 2na hi hi ci. Khazih pian ma kum 500 lai pek a kigelh hi a, kamsangpa in ama hun Babylon panin ah Medo Persia, Greek, Rome le Rome gam a kitapkhap khit tuhun Europe gam hong, gamdong leitung tangthu phah hong gensuk hi. Hih Europe minamte tangthu tawh kisai-in tua kumpite in kigawm ding hanciamin zi le ta in kiman ding uh hi. Hi ta leh sik le tungman a kimat theih loh mah bangin kigawm thei kei ding uh hi. Daniel lian 2 a neu 43 ah Nebuchadnezzar i mang pen a khe ah sik le tungman a kigawm thei loh mah bangin ah tuhun kumpite kigawm ding hanciam hang a kigawm thei lo ding cihna gelhsukna hi. Hih genkholhna zong tangtung taktak ta hi. Hih minamte zi le ta in kiteng ngeingai uh hi napi a kikhen ngei mah un kikhen veve uh hi. Etpak dingin ah British kumpi gam huam teng pen English min in ah Windsor innkuan kici hi. Tua zong 1917 kum khawng a a kimeltheih bawlna panin ah hong piang hi lel hi. Tua masiah peuhmah in ah Germany min in ah Saxe Coburg Gotha kici a, British kumpi in Germany mite tawh zi le ta in a kimatna panin hong piang min ahi hi. Ahi hangin tua si le sa kimatna in gal kidona, gal kido lohna ding zahin khauh zo lo ahih manin galpi masa lai-in a galte uh tawh kikhen siang nuam uh ahih manun a min uh pen Windsor innkuan ci-in ah a khek uh ahi hi. Daniel lian 2 a neu 31 pan 35 sim in. Nebuchadnezzar mang in bang hi a, Daniel in koi ci det hiam ci. Daniel mangmuhna genkholhna teng khempeuh in Daniel 2na bulphuh uh hi. A dang genkholhna teng in Daniel 2na bangin Pasian in ama tawntung gam hong phuh mateng leitung bup huam gam khat khit khat khang ding cih hong ci hi. Daniel 2 a neu 44, Daniel lian 7 neu 13, 14 te ah i sim ciang a kimu thei hi. Tua khat, thu khat pan genkholhna teng in tangthu suak suksuk in kumpi gamte kizom suk deuhdeuh in tuni ciang dong mah kizom suksuk hi. Hih pen tangthu pu in a genkholhnate letkhiatna lamah a manawhpihna ahi hi. Hih tangthu pu hong manawhpihna mahmah pen hun nunung a diakin Mangmuhna laibu sunga thupiangte hong telciansak hi ci. Daniel nihna in Pasian in mailam thu theikhol bek tham lo, aman uk lai ahihna teci bang om thei ding hiam ci. Sunday ni pen tua tek hi na, Sunday ni kong gen kik nop in bang hiam cih leh Nebuchadnezzar mang hong man in ah, a mang mat pen i theihsa mah milimpi hi in ah, a lu pen kham ci dan kihi suksuk in ah, a khe pen lei le tungman le sik, sum, sik ci ni, sik hi in ah, tua sik pen kigawm thei lo mah bangin ah tuhunte kigawm thei lo ding hi ci-in a genkholhna pen om ci ni in ah. Hih tuhun bek a leitung thu i et tak ciangin ah, tu laitak bang hi leh G7 ci-in ah, nungkal deuh bang hi leh amau G7 hi a, Canada khawng va kimu kei ci ni. Leitung bup a kilem theih nading, gam khat a i din theih nading ci-in ah va kimu kei in ah, Donald Trump khawng bang tua G7 pan emergency tawh ci-in ah a gam ah bang va ciah seisai cih dan. Tua dan a kihanciamciam, hong hanciamciam ding uh, nungah zong sia Dan Lian in zong gen khin sam in ah, one world, leitung ki-ukna khat, kumpi khat cih dan a hanciam ding uh i cih, a cih pen tuhun bek a hanciam uh hi lo in ah, hih galpi khatna ma lai pek a hanciam uh hi in ah, a kipumkhat theih nading ci-in ah, hih takah en lehang England, UK, UK cih ciangin ah, gam li kigawm, United Kingdom hi in ah, gam li kigawm pen tua pen UK ci ni in. Tuate le Germany te bang pen kipumkhat nuam lua, kilem nuam lua in ah, bangzah dong kihanciam uh hiam cih leh, a zi le ta dongin hong kiman, Germany te le England te bang, UK te bang hong kiteng kei ci ni. Tua hong kiteng kei ta mah le uh, genkholhna mah bangin ah, hong kiteng bek, hong kiteng kei ta mah le uh, amau England te le Germany te bang pen galpi khatna lai-a pen gal, amau pen a kipawl hi lo in ah, a zi le ta bang a kiman kei ta le uh, galpi khatna nangawn amau hong kido uh suak, hong kido uh ci ni. Tua zah zong amau leitung mi, leitung si le sa tawh a hanciam uh hang a genkholhnate tangtunna cihna kitheihsakna hi in ah, zi le ta bang kiman kei ta le uh, a tawpna kikhen kik veve, kikhen ngei mah bang vuan kikhen kik veve uh hi ci. Tua hi teh Daniel, Nebuchadnezzar i mang i et tak ciangin ah, a lu pen i theihsa mah bangin ah, Nebuchadnezzar hi in ah, Nebuchadnezzar khit tak ciangin ah kua hong paisuk hiam cih leh, tawm khat en pak lehang, i theihsa vive bel hi sam in. Mangte zong bel gen toto nawn dah ni in ah, kumpipa in a mang thei lo in ah, Daniel in khiatsak ci ni. A lu pen bang hiam cih leh gold kham, hih pau a kham lo dia, gold cih ciang kham hi in ah, Babylon hi in ah, tua khit teh a awmte, a khutte i et tak ciangin ah, tuate pen silver, ngun, ngun suak ve, ngun pen Medo Persia. Tua khit teh a gilte, a pheite i et tak ciangin ah bronze ci in ah, sumngo, sumngo suak lo dia, Greek te hi in ah, tua khit teh a khe pen hi leh sik hi in ah, iron hi in ah, tua khit teh tu laitak a i omna hi, hih teng pen a tungsuk diudeu khin hi in ah, tu laitak a i omna, ei tu laitak i hun a i omna pen bang hun hiam cih leh, a kheme teng a i om, a kheme teng, khepek teng a i om laitak hi. A kheme, a khepek teng pen sik le tungman a kihel hi in ah, sik le tungman pen bangbang a kihel hangin ah kigawm thei lo mah bangin ah, dia gen mah bang kipumkhat ding, kigawm ding, hong hanciam hau in ah, bangbang hong hanciam hau in ah kigawm thei lo hun, leitung hun nunung a tawpna a lu panin a khepi muk dong a tungsuk ta ahih manin ah hun nunung a tung ta ahi hang a, bangbang in ah leitung mite kigawm zongin ah, kigawm ding hanciam hangin ah one world, one government a cih hong hanciam hang in ah kigawm thei lo ding cihna, cih pen ei pawlte bek theihsa ci-in tua hun laitak a i om hi a, haksat hun, hun nunung ah bawlsiatna hunte i manawh laitak hi ci-in ah kitheisak, kigen sawn nuam hang. Tua khit teh Sunday ni kei tua teng pen kong kigin, kong gen sawm kei kigin teng hi in ah, dang gen nop khawng om tam maw Sunday ni a ding in ah. Mipi lam pan theih nop khawng ahi zongin ah, theih nop siaten behlap nop cih khawng zong om leh hong na kiging un la ci ni in ah, tu in ah Monday ni ah paito ni in ah, Monday ni thulu in bang hiam cih leh milim biakna ci. Milim hong simsuk leuleu ning in ah, Nebuchadnezzar in Daniel nasepna tungah ama Pasian tungah thuman mahmah masa phot, masa phot hi ta leh sawt dai het lo hi ci. Daniel, a lian 3 a neu 1 pan 12, milimpi pen kham citak tawh kibawl hi a, biakpiak dingin kumpipa in thu a piakna ah bang thupi om hiam ci. Kumpipa in Pasian thupuak a neusehna in kham citak milim golpi khat a bawl ahi hi. A deihna bulpi in Babylon puk ngei lo ding Nebuchadnezzar kumpi mang den ding a, tua thu a langdo ngam peuhmah sihna thuak ding hi. Mihing lungsim angkhualna in thuman mu lo dingin hong mittawsak baih mahmah a, tua in kidona lianpi piangsak cih zong phawk pah ding hi hang. Mun khatkhat ah Nebuchadnezzar in Lucifer gamtatna bangin ngim lua, kithupisak lua, Pasian thuneihna langdo ngam zah dingin kiphasak hi. Mun dangah thu tuampi khat, Nebuchadnezzar in Pasian man sungah upna nei ta leuleu a, Pasian a langdo mahmah pa pen vantungah kimuh tuak ta leuleu hi ci. Daniel lian 3 neu 17, 18, Hebrew tangval thumte in kumpipa thupiak a nialna ahi hi. Upna tawh kisai bang hong hilh a, a hun zui-in bang hong kal thei hiam? Hih mi thumte in a lauhuai mahmah dinmun panin awlno takin suahtakna lam zong thei ding uh hi. A panna lam hai gup liang hiam? Milim biak sangin a hingtang kihal ut zaw uh hi. A khedap khau henin kunsuk lel henla, a bia kineih lelin amau Pasian bia sim lel leh kingah lo maw? Amau thuakna tawh kiman na sa hiam? Amau kampau lellel tawh amau nuntakna suakta zo lo ding cih thei gige lel uh hi ci. Monday ni a bang hiam cih leh milim biakna hi inah, Nebuchadnezzar inah tua dana a mang mat khit teh Daniel in a banbana gen khit teh, Nebuchadnezzar zong ama gam Nebuchadnezzar kumpi a uksuak ding ut ahih manin ah a lu ahi, kham ahi, gulh bekbek tawh a milimpi pen a vek a hong bawlsuk in a golpi khat pen zangkum hong bawl ci, tua pen theihsa ci ni inah. Hih takah bang hiam cih leh Nebuchadnezzar, hih thu ka sim teh bang mu ka hiam cih leh Nebuchadnezzar le Saul uh pen kibatna mu ka hi ve. Bang dan hiam cih leh Nebuchadnezzar pen Kha Siangtho in taisan, Kha Siangtho in ompih nawn, Kha Siangtho in ompih lo hi cih pen kei muhna ci. Bang hang hiam cih leh Saul uh zong Kha Siangtho in ompih teh David in a taisan teh David in guitar te hong tum tak ciang a lungnuam inah, a lungsim ngei nang nei ci ni. Tua mah banga Nebuchadnezzar zong khat veivei teh Daniel kiangah Pasian man hong mu zel. Khat veivei ciang lah a tua Daniel te a Pasian man a muh, a zuihsa pen Daniel teng a vek a thatsak zel. Tua khat vei ciang lah a Daniel te Pasian man pen hi ci zel ci dan ah Kha Siangtho in ompih lo lam, Kha Siangtho in a taisan, Kha Siangtho tawh Nebuchadnezzar om lo lam pen tua dan in a kimu thei ci ni. Tua khit tak teh, hih takah Monday ni a dotna en suk lehang, eima upna kideptuah nading hun hong tun ciangin awlno takin suahtakna lam zon khak loh ding koi bangin pelh thei ding i hi hiam? A tawpno a diktat tam, a tawpno a diktatte tamah zong diktat a, a tawpno a diktat lote tamah zong diktat lo cih thu in koi bang zetna hong pia thei hiam ci. Hih takah Nebuchadnezzar in tua bang milimte pen bia ding cih takteh, Daniel i lawmte in ah hong kun nuam lo ci ni. Hong kun nuam lo takteh, amau teng pen meikhuk a kikhul ding ngaihsun lehang baih mahmah hi ve. Hih dana i sih, i nuntakna i beilawh nading meikhuk ah, meisat cih taka sang kikhul ding, tua sanga khatvei tua milim bai a kun ziauh ding pen amau a dingin ah hih dana ngaihsun lehang baih mahmah hi. Tua mah bangin ah eite zong, ei pawl pha deuh ci ni, ei pawl Khristian lakah ei pawl pen a kimansak pha deuhte ci ni, ei kimansak pha, mansak mahmah in ah khat veivei teh i nekna i dawnna khat veivei ciang hih i dawn hang tawh, ai kei leh hih deltak tawh, ei a dingin ah bangmah a thupi lo ci ni, a thupi lo khat in ah ei mailam pen, i nuntak tawntungna pen tampi tak sukha thei hi cih kimu thei. Bang hang hiam cih leh khat veivei teh bang, ei pawl tampi tak mu thei ci ni in ah, i takah i om khak le zong kisuang loh ding ci ni in ah, khat veivei teh nek le dawn ah, khat vei, ei pawl tampi in ah pen kaikuang ne lo hi ve, tampi in pen ne mawk hi ve. Tua pen hoih, hih thu ka sin teh tua pen ka lungsim ah teng den ci ni. Hih Nebuchadnezzar i tua meilimpi sungah kun, hal kul lo a khatvei kun ziauh lel tawh pen a kipelh thei ding. Tua mah bangah hih i upna en tuate nei lo, tuate nei lo ci-in ah i pawlte pen hong kigen kei in ah, tuate i upna khatvei tua i nek kiau khak hak ngai kei leh voksa i tang hang, voksa i tang a Sabbath i tang zong in ah, tu dan a neu no khatte zong i cihtak kei leh bel, i nuntak tawntungna, i cihtakna khempeuh setnel tunga tuibuak bang lel ding, kha thei ding hi cih kiphawksak hang. Khatvei gen nawn dah ni in ah, tuate bel personal luan ci ni in ah, gen to nawn dah ni in. Monday ni-ah i behlap nop om na, Monday ni tawh kisai a gen nuam khawng i om na, a hawmsawn nuam khawng. Hih Luka lian 16 tang 10na bel thuneu ah a diktatte thugol ah zong diktat ding hi ci mawk in ah, Daniel mahmah zong a thungetna ni khatin a thumvei thu ngen cih a kipan Lai Siangtho in a mattan mawk in, ina lesson hilhpa, lesson siapa i hong cih mah bangin i nek i dawnnate pan ahi zong Pasian in sikan hong neihsakna, i muannate kiasak mawk le hang Pasian in zong ei lamah a Kha Siangtho tawh hong kigamla ding hi cih khat kei zong khatvei phawk kik thei zia le, tua dingin ah bangci kei mahmah kipan bangci kihanthawn lai ding hiam ah, hih Malaysia i vengveng sungte mahmah zong lawm le gualte tawh kiho le hang, no Seven Day ten zu tang nawn se nai, zu tang nawn se nai ua, lenggah zu cih khawng, tua sawh kei peuh leng hi peuh lo hi a, tua cikhum tawh i um ziau pen bel a man hi, tua zong kikham mahmah thei lai ci leng, tuate dong nangawn ah tan in om lo dia khawng ci dan hong kidong thei e, hong kikum thei e. Hong kikum tak ciangah a ban zom ah bang hiam cih leh, voksa tan cih khawng, voksa nek cih khawng, Seven Day le Seven Day kilamdang nawn se a, tuhun ciang AG pai mang hi mai peuh lo hi a khawng cihna ciam, cih tak tawh hong kigen tak ciangah ei zong i diktatna lam taktak, ei le ei zong Pasian tawh i kikal a i hanciamna om mel lo tawh nuihsan pong e. Amah in cih dan kizizu suk in ah, a kei hong sukha lian nai ve maw cih dan lungsim khat ah ei thanemna teng mah kiphawkphawk in ah, cinomna e Seven Day min pen dai pianpian mawk in ah i omna pen koi ci leng hoih ding hiam, a zun ne a sa ne thei, a sa siang le sa siang lo tang khol lo mi khat le nih pen pawl dangten mu zeuhzeuh dan hi tuang mawk in, tu hin pen Seven Day hihna le thuman tangko hihna, gupna bucing tangko hihna khat pen i lungsim ah tampipi kituh nawn lo maw, Kha Siangtho in taisan ta maw? Guai ngaihsun a hong kupih nop om, i om lai diam? Lungdam ei Pa Mung in bel a neu ah i cihtak kei leh zong a gol ah zong bel citak lo ding hi hang cih hong genna, hong gen nopna hi. Sunday ni a i tak ciangin a gam, dena na gen dan a gam kip om lo mate. In tua khit tak ciang Nebuchadnezzar in Babylon kumpi zong pen kip ngei lo, bang a le puk ngei lo ding cih hi na. Hihte i tak ciangin pen gam pen kip ngei ngiat lo ve maw. Kikhel to, to kikhel to, amah bang na hih tu hun ciang dong ci ni maw, gam kip om lo, kilemna om thei lo. In a kip taktak ding gam bel vantung gam bek hi maw, ei a ding ngaih theih ding khat ah. Kipumkhatna, ki-itna om nading a kikip taktak pen bel vantung gam hi. A beisaute in tak ciangin i masuan pen bang hiam cih a kip ding gam maw. I zuanna hi. Tua khit tak ciang hih teng lian ve om kei ven. Nebuchadnezzar zong pen a lopa ne, ai na le, ai na. Lopa he, lopa. Tua hin, dena na gen dan khat a, Nebuchadnezzar zong Pasian pen, Daniel Pasian pen thuman taktak thei zel, puk zel, thei zel. Hih dan dinmun khawng i om le pen, ei zong pen hun khat ciangah pen bel hong kigawt kha thei ding ka ci, a ci kai ve. I puk khak zel na om e maw, a kuamah ciat. In, tua dan dinmun khawng i om a le pen Nebuchadnezzar a kigawt dan ci ding e a, Pasian in a gawtna ci ne, lopa ne sak maw, bang tua dan mah bang na ei zong i Christian nuntakna ah Nebuchadnezzar dan khawng in a, Pasian thei zel, khatvei ciang lah Pasian thuman om ve thei zel. i puk zel khak le tua pen i nuntakna lauhuai mahmah den a, nek le dawn tawh ahi phial zong i gamtatna khempeuh ahi zongin ah pilvang ciat ni cih tua ken tua teng mu ngei. Ken tawmno khat hong behlap ning in ah. Hi takah i lesson sungah bang om hiam cih leh, Nebuchadnezzar in Pasian man sungah upna nei ta leuleu a, Pasian a langdo mahmah pa pen vantungah kimuh tuak leh ta leuleu hi ci se ve maw? Pasian na langdo mahmah ahi hanga a tawpna vantungah kimuh tuak ta leuleu. Ina, dena tangthu tua Sia Lian Tawng gen mah bangin a tawpna ah, a mang om ahi ve mate, tua a mang ah pen nang pen, kham citak tua hi na, tua, tua, tua ci-in ah vantung Pasian pen tel. Ahi hanga tua khit teh aman Dura zang kuama milimpi dingsak ta leuleu mate. Kiliansak ci mai ni. Tua khit ciangin ah Pasian ah thu pia in ah kum 7 sung, gamsa banga omsak in ah tua teng pana kiniamkhiat in ah Daniel Pasian pen Pasian lian pen hi ci-in ah tua zawh a tangthu om nawn lo ci mai ni maw. Hiah a lian 5na lam i et ciangin ah, amah, a tapa i thute hong bang khat ahih teh tua manin ah amah i nuntakna kisikna tawh vantung Pasian, Pasian hi ci kisikna tawh amah ki-ap ahih teh vantungah kimu kha ding hi a cihnopna hi kha ding e maw. Tun gentehna in ah Solomon bang pen Pasian it mahmah a lungkim, a lungkim mahmah ci mai ni. Pilna a ngette pilsa lua in ah a kisam teng a dang teng a piak hi in ah. Ahi hang a tawpna en leng pen Pharaoh tanu, Pharaoh kumpipa in ah a tanu a piak tawh amah a lungkim lua in ah a teek kuante ah tua a zi nungzui in ah Egypt-te pasian khawng va bia zanzan e maw. Tuate Lai Siangtho siamte in bang ci hiam, Solomon pen vantungah tung lo ding hi a ci nuam ahi ve maw. Ahi hang gupkhiatna bel a hawm lian hi khang in ah. Tua i gen nop penpen ah bang hiam cih leh tu laitakin ah thuman i muh pen a tawp donga i letkip ding kisam e maw. Jesu in ah thugentehna tua lenggah huana nasem ding a ci. A nasem a cih teh a pastor le Pasian nasem sanga tua thuman i let ciangin ah a tawp dong e maw. Pasian i thaman hong piak ding a tawp donga i let kei a le ngah lo ding. I let a le ngah ding. Tun gentehna in ah kei Seven Day ka hihna sawt cih lam hi lo in ah tu laitaka tuni tu huna hong mute in ah a sih mateng a letkip a le kham lukhu ngah dinga tuma kum bangzah hiam khata mu in ah ahi hanga tu laitaka dena i cih dana a voksa zong phamawh se ia, a tua zong phamawh se ia, tua zong cia Pasian thukham pen damdama i nawlkina le pen a taktaka khatveina tawh Pasian pen hehpihna tawh kidim e maw. Hih na nek ni un ah na si ding uh a ci a si pah un ah Pasian hehpihna in ah damdama zui a men ah tua phamawhsak lohna in ah Pasian thukham phamawhsak lohna in ah a hong neu, a neu pana hong gol semsem, hong gol semsem in ah Pasian tawh kigamlatna om e maw. Tua manin ah, hih in ah a tawp donga i cihtak ding thupi sa ing. Tua khit ciangin ah, Daniel le a lawmte ni, a lawmte Nebuchadnezzar i tua a biak nop lohna pen tua pen a thupi mahmah hi a, Pasian in ah hon takpi e maw. Aina amau i thungetna zong Topa hong hon in ci ding in ah zong bia lo takpi dia, hong hot kei a le zong sih ngam ding. Khat veivei teh i thungetna pen bang hiam cih leh i natna om in ah Topa hong damsak in tua pen ei deihna hi mate. Ahi hang a tawpna bang hiam cih leh hi takah hong hotkhiat kei zenzen a le zong a cih mah banga a tawpna Topa aw nangma thu hi ta hen cih pen mi picingte, Pasian ta mi picingte hihna hi in ah Jesu nangawn in ah ama i haitawi ding pen kihta lua in ah thu ngenna mate, hih hai tawh hong pelhsak in ci in ah Jesu in ah a thunget ngah lo hi ei mate. A tua teng pen kipelhsak lo in ah a man thuak in ahi hanga tua tungtawna eite in ah hotkhiatna le maw leitungah tua gualzawhna a kingah hi. Tua manin ah Pasian i hotkhiatna pen tua, Sunday law ahi zong mate a tawpna bawlsiatna Topa in ah hun ta ei ci a Sia Zo Siam i gen dana mate namsaute pen buhtu bang ding hi ci mate, tua Pasian a phal loh hun a tun ma pen a kisap a le zong i thuak mai kul ding. Tua zah donga ei i kipiak ngamna tungtawna Topa in ah ei ka mite ci a hong hotkhiatna a lamdang tampi zong om dinga i thuakna zong tampi om ding. Ahi hang i thuaknate guak suak lo ding mate. Topa i hoihnate mu toto ding cih hih teng panin ah, kei ka lungsim ah hong suak hi maw. Lungdam ei leh. Lungdam ei leh, tu-in ah Tuesday ni a paito ni-in ah milim bia, milim bia kik cih thulu hi-in ah Tuesday ni ah Lai Siangtho simte in Daniel 3 le Mangmuhna sunga hun nunung thupiang dingte a kizopna muhna sawt ta hi. Daniel 3 a neu 15 in tua milim bia kei leh sihdan hi ding a cih pen Mangmuhna sunga a dang milim khat a bia lote sihdan mah ahi a cih zel pen a lengkiksak ahi hi. Tua ganhing nihna in ganhing masa lim dingin a kibawl milim sungah hu a muap ciangin hong pau thei a, tua milim a bia lo khempeuh thah theih nading thu a ngah hi. Mangmuhna lian 13 neu 15 ci hi. Mangmuhna lian 13 neu 11 pan 17, 14 a neu 9, 11, 12, 16 a neu 2 te. Hih mun tengah Pasian thukham thang a siah mihing bawltawm thukham tehkak theih nading bang om hiam ci. Pasian mite pen vantung leitung tuipi le ciktuite a bawlpa bia dingin hong kisam hi a, tua pen piangsakpa hi a, sapi le ama lim tawh a kikelki ahi hi. Hebrew tangval thum teng zong tua bang vauna ngah khin uh a, piangsakpa Pasian lo peuhmah a dang bangmah bia nuam lo uh hi. Dura zang kuama piangsakpa langdona in milimpi biak ding le piangsakpa mah langdona tawh leitung buppi biak ding milimpi cih zong hong kibang lo kha ding a, ahi hang a thubulpi a kibang ahi hi. Biakna pia cih pen kunsukin paknamtui hal cih zong hi thei napi hi khin lo hi. Eima cihtakna hong len cih peuhmah biakna pia hi pah hi. Pasian kua hiam cih ngaihsun lecin hong piangsakpa Jesu hong hihsak teng hangin tankhiapa hi leuleu ahih manin amah bengmah biakpiak ding ahi hi. Tua lo teng peuhmah milim hi lel hi. Hih thu in Jesu kam a khauh mahmah. Kei hong pawlpih lo peuhmah keima lang hi uh a, kei hong kaihkhoppih lo peuhmah a thehthang ahi uh hi. Mate lian 14 neu 30 ah ci hi. Hun nunung thupiang cih teng pen hih thu teng pawi lah bangin a kizuisuk diudeu a piang ahi hi ci. Hih takah bang gen nung ka hiam cih leh, hih tak, hih milim biak i cih, i tel theih nadingin ah Mangmuhna lian 13na pen sim le hang kitel kician hi. Bang hang hiam cih leh hih Mangmuhna 13na ah sapi nihte i thu hi in ah, sapi khatna pen, i cih tak, i theihsa cin in sapi khatna pen tui sung pan hong paikhia in ah, sapi nihna pen lei sung pan hong paikhia. Tui sung pan hong paikhia ganhing, dotna khat kidong pak ni in ah, tui sung pan a ganhing hong paikhia pen kua a lei, ei i genna cin ei i interpret bang ci dih hia? Ei letkhiatna kua pawl ci i hia le, kua ci i hia le, tui sung pan hong paikhia ganhing pen. Pop, RC, sanggam RC te ci-in ah i pawlte in ah letkhia hi hang. Bang hang hiam cih leh tui sung cihte Lai Siangtho in tui a gen tak ciangin ah mihing a genna hi in ah, mihing lak pan hong paikhia pawlpi in ah tui ganhing khatna pen sanggam RC te ci-in ah genkhia hi hang. Tua khit teh tua ganhing in ah, tua ganhing khatna khit teh ganhing nihna tak ciangin ah kua ci leuleu i hia le, lei sung pan hong paikhia hi ci. Tua lei sung i cih pen kua a le, a thei kha i omna dawng nuam khawng. Lei sung pan hong paikhia ganhing pen. Ya, Sia Thang Khek in America ci ei. America man hi maw. Bang hang hiam cih leh lei i cih tak ciangin ah mi om lohna, mi ten lohna ci-in ah leitung a cih tak teh Lai Siangtho in a cih ciangin ah lei pen mi om lohna, leitung a gen nopna hi in ah tua hong paikhia hi. Bang hangin ah ci thei i hiam cih leh 1978, 1798 kum pawl hi, ganhing masa pen deihtakin a si zah dongin ah hong liam ahi ve. Hong liam i cih tak teh, amau Khristian te bawlsiat hong kipan in ah, thu mite bawlsia, bawlsia in ah tua khit teh a tawpna ah hong si dektak dong hong liam ci ni ei. Hong si dektak dong hong liam in ah, ya, Pope pen thong hong kikhia. Tua hun pen bang hun hiam cih leh 1798 kum kim hi in ah, tua laitak pen ganhing kineu a liam laitak hun in ah hong piangkhia, a liam laitak in ah Lai Siang Mangmuhna 13na i et teh kineu a liam laitak hun in ah hong piangkhia lei sung pan a ganhing ci ahih manin ah tua kineu a liam laitak, a zawt cip laitak ci ni ei. Ya, sanggam RC te makaipipa Pope thong a kikhiat lian laitakin ah, a kikhiat hun laitakin ah khangkhia pen America, USA sim loh pen gamdang om lo ahih manin ah, tu laitakin ah ei i upna, ei lakdan mah tawh kituak in ah tua bangin ah ganhing nihna lei sung pan hong paikhia ganhing pen USA gam, America gam ci-in ah i lakkhiat pen zong tua hangin ah ei i i tetti ci ni. Ei pawlte pen tangthu hih Mangmuhnate khiat ciangin ah midangte pen a upmawh khiat ziauziau hi lo in ah, tangthu tawh a banban a kikhia suk diudeu ahih manin ah tetti vive tawh om hi in, pawlkhat, pawl dang, sanggam, i sanggam Khristian dangte dan in ah upmawh dan cih dan, ei theihna tawh kikhia ziauziau hi lo in ah, history ci-in tangthu, leitung tangthu tawh a kizui a kikhia suk diudeu cih zong kiphawksak hang. Tua khit teh hih takah bang hiam cih leh biakna pia cih pen ci, i kunsukna, hih dan biakna pia cih tak ciangin lesson bang gen hiam cih leh, Sabbath ni kikhopna pen biakna pia, tua zong biakna pia, Sunday ni kikhopna zong pen biakna pia, thu i nget zong pen biakna pia hi napi ahi in ah, tua khempeuh, tua lo, tuate bek pen biakna pia kici lo hi ci. Ei cihtakna, ei upna, ei let tintenna khat, tua pen i piakna khat in ah tua zong biakna pia hi ci bang, hih teng, hih dot, hih tengah dotna bel om kei in ah, ken kong dot nop in ah, nong dawn ding in ah hong ngen ning ei in ah kigingsak un la, bang hiam cih leh, ei cihtakna biakna pia cih ciangin ah bang a cihna hi ding hiam? Ei cihtak i let tintenna khat i piakna i cih teh biakna pia ci ahih teh tua pen bang dan in ah, nong dawng nuam i omna, ei i cihtakna i let tintenna khat pen tua pen i biakna hi ci, tua pen bang dan in ah hong explain thei ding i om dia? A kitel zaw in ci ni, ti sei a. Ei upna, ei i biakna hi kikhopna bek pen biakna pia hi lo hi ci i lesson hong gen ci leng. Tua hi leh ei cihtakna i cih in bang hi ding a, tua in bang hangin ah ei cihtakna in ei biakna, i piakna hi thei ding hiam ci hong dawng. Ken tomno khat in hong dawng leng. Tu laitak khangno tampi takin ah bang ci hiam cih leh, ni guk sungah ei ut banga om in ah, tua khit ciangin ah Sabbath ni a zong in ah Nipi ni teh deihtaka kikhawm in ah, a tua sung tengah ngaihsut in ah, ngaihsun in ah, Pasian kiangah deihtaka thu ngen in ah, kap lianga ci mai ni maw, ngaihdam dil in ah, a tua teng tawh a van teng zang kei in, kikhop tawpte a kipan kik ta leuleu ci mai ni maw. Tua pen den a hih taka biakna pia i cih ciangin ah bang hiam cih leh Pasian tawh i kizopna hi in ah, hih tengah a thaka i ki-ap mah bangin ah, mate, tua i mailam hun a tuate ah khial kik nawn lo a, ci mai ni maw, kisikna man i cih pen tua gamtatna lui a pai nawn lo a, Pasian deihna banga, mate, tua biakna, tua biakna piakna, mate, biakna pia i cih i a khiatna a thuk zaw tua ei diam, ci mai ni, ka lungsim a hong sukha maw. In ah, biakna pia tua lo, hih i biakna sungah Sabbath ni ei teng bang pen kuamah kitawng sam lo hi ve, mate, a heh bangbang zong ki-om sam lo in ah, ahi teng tawh lungkim mahmah in ah, i ciah ciangin ah ut bangin ah ni guk sungin ah gamta leng Pasian a lungdam diam, mate. Tua in ah thukpi khat, khiatna thukpi nei sa ing e. A behlap nuam i om diam? Sia Hang, nang nong behlap dia. Biakna pia cih ciang, ei cihtakna i piakkhiat, i piakna in zong pen biakna pia hi ci. Tua nong explain sak thei dia tawmcik khat. I cihtakna, i piakna in zong pen biakna piakna hi ci. I lesson in. Kei i tel dan hong gen ning maw, siapan bang gen hiam ngai man kei ngei, sorry peuhmah ei. In, dena, i lesson tawh kituaksa mahmah ing, Luka lian 16na sungah mate, a neu a citakte a gol ah zong citak ding cihna tawh hi in ah. Biakna pia cih tak ciangin ah i upna nuntakpih hi ziau lel sa ing kei bang. In, thu nengneng a kipan, tun gentehna bangin ah, nek ding dawn ding a kipan ci ni maw. In, ei pawl i upna sungah sa siang lo ci i cianga, tua pen i upna pen a tawpna option dang a om phial zonga, a option a om nawn lo nangawn cianga i nek nop lohna gentehna banga kei i tuahkhakna bang hileh khat veivei ciang, India ka pai lai khawng bang hileh pen ka omna pen amau ei pawl hi khin lo ei ciang, voksa khawng a huan khawng a om maw. In tua ciang van gik hong sa mahmah un ahi zonga ken lungkham kei un, phamawh lo hi, meh om kei leh ken buh kia tawh ne ding cin ne e. Ka cih ciangin ah a nenga kipan i nuntakpihna, a thu nenga kipan maw, tua pen cihtakna ai diam. Tua khit ciang khat veivei min, a ngian siamten ci ni maw, dong thei un ah. Tun, sapi le Pasian bia cihna ah gentehna bangin ah mi khat dam lo lo mahmah dingin ah, a hih theih nading thu om lo dingin ah, tua pen themcik hih mai le ama dam lohna hang tawh Zui mai leh e, bang a ci tam cih dan khawng kilehdot thei e maw. In a tua hun ciang nangawn a cihtak nading i teelna pen tua pen i upna hi pah. In dena Topa Jesu in a kei hong bia lote ka gal hi a, hong khoppih lote pen a thehthang hi a cih ziau mah banga. I cihtak a nenga kipan tua hang tua hang excuse om lo in a, tua hang tua hang ci hi lo a, bang bang munah i tung zonga i upna i dinpih ngam a neu a thu neu a thu lian ahi zongin a maw cih pen tua pen kei bang upna in mu ing. Tua khit tak ciang dena ka gen ding kong gen mangngilh kha, cihtakna thu neu a citakte thugol a cihtak cih pen ei teng lakah Pasian tungah a citak nuam i om leh themcik hong hawmsawn nuam ing. In thu neu ah i cihtak ding a thupit dan pen ka tan ka ko, Kawlgam lamah piatana om tak cianga ei pawlsa kikah thei nawn lo, kumpi sang kikah in. Tua kumpi sang ka kah uh tak cianga farewell a ding ci singkhawng kitom zel e. Kitom zel in a tamzaw pen lawmte pen RCV ve hi in a, gim mahmah kitung ahih cianga vaitun zu ci uh in a, zuhang pen kam khat ta, kam khat ta pia, pia zel uh e maw. In kinialnial, kinialnial in a, ni khat tak cianga ka siapa nangawn in a, na gim hong pha ding hi, themcik dawn peuh in, kam khat dawn peuh in, ci-in tua pen kam khat hong dawnsak uh e. A tua khit a zing cianga piatana om le lawmten, zan in na dawn peuh ve, dawn lel ve. Tua zuhang na dawn khin lel ve, niangte dawn lel ve, coffee dawn lel ve, hong hi toto e maw. In a thu neu ah zong i cihtak ding a thupina tua kei i ka muh khak hong hawmsawn nuam ing e, lungdam e. Lungdam e. Tua khit teh Wednesday ni-ah paito ni-in ah na ing cingto ta ahih manin ah pawlpi masate thuak bawlsiatna ci. Hun nunung thupiang ding maitai pen Lai Siangtho lui bek hi lo, a thakah zong om hi. Kum 300 masa a Khristiante nuntak zong baih vet lo hi. A biakna kibatpih ngeite in Moses sunga upna langdo ci-in mudah masa pah uh hi. Milim bia Rom kumpi hehna zong thuak lailai uh hi. Leitung le hell vangliatna in Khazih amah ngiat le a nungzuite langdo uh hi. Milim biakna in lungdamna thu mainawtna mu a, amau biakinn le meihal tau teng kisusia ta ding cih thei ta uh ahih manun amau thaneih zah tawh Khristian biakna suksiatna hanciam uh hi. Bawlsiatna meikuang pha mahmah hi. Ellen G. White lai-at Kidona Lianpi, laimai 39na a gelh hi. Mangmuhna lian 13na sunga Pasian mite tungah mailama thupiang ding lam manawh ciangin sawltak sungah zong tua bang thu mah hong lahna tangthu khat zong om hi. Sawltak a lian 12 neu 1 pan 17. Hih tangthu sungah bang in hun nunung thupiang ding lak hiam? James ngawng ki-at tana a zomah Peter hi pah. Khristiante ading sihdan vive hi. Tangthu sungah a ciapteh tak pen thu khat in, Peter in ama khan sung a lauhuai pen zan khat nuamtakin a ihmut laitakin vanmi in amah va phong hi. A lamdang phadiak in Peter suakta a thu-um mite kikaihkhopna ama ading thungetsakna munah a suakta in hong pai hi. Amaute in lamdang sa lua ci hi. I thungetnate Pasian in hih bangin hong sang takpi thei cih lamdang sakhuai, hong sang takpi thei hi cih lamdang sakhuai mahmah hi. Thu-umte pawlkhat suakta napi pawlkhat kithat hi. Hun nunung lam i tun ciangin tua bang thute piang kik ding hi. Peter zong khatvei suakta hi teh napi a upna mah sihpih veve hi. Jesu in tu mahmah in, a mantakin ci leng, na khangno lai-in na kawnggah gakin na utna peuhah na pai zialzial thei hi. Ahi zongin na khangham ciangin na khutte na zan dinga, midangte in na khut hong henin na utlohna pi-ah hong paipih ding uh hi. Hih bang a genna pen Peter a sih nading zia le Pasian min a thansak nading thu a gennopna ahi hi. Tua ciangin Jesu in Peter kiangah hong zui in ci hi. Johan 21 a neu 18 le 19na hih banna hi. Dotna. Jesu in Peter sih ding vai a gen khit ciangin hong zui in ci teitei hi. Sihna tawh vauna hangin Topa nungzuihna panin bang hangin kihemkhia zo lo ding cih hih thu in hong theisak hiam ci. Wednesday ni-ah bang gen nuam ka hiam cih leh, hun nunung hang piang ding, hun nunung i mai ngat, ei hun hang piang kei zongin ah ci ni, i nuntak lai le hong piang teitei ding thu hong ngat hi. Hi takah Sawltak a lian 12 neu 1 pan 17 te i et teh, James te, Peter te kithahnate hong hi in ah, hun nunung hong tung ding tak ciangin zong eite zong tua bangin phut ding hi hang. Hi takah bang hiam cih leh, Peter pen ama ding thu deihtak a kingetsak tak ciangin a thong sung pan zing cianga si dia thu kikhensa, thong sung panin ah hong suakta hi, thu kingetsak takteh khatvei suakta hi ahi zongin ah a tawntungin ah suakta lo in ah ama upna mah ci ni. Ama upna mah sihpih veve. A nidangte ah hi takah dotna bang om thei hiam cih, a nidangte ah thu na kingetsak lo hiam cih khawng zong dotna om thei ding ci ni. Ahi zongin ah hi takah i upna sungah i thungetna khempeuh pen Pasian in ah hong pia lo ci ni. I ngetna khempeuh pen hong pia lo ahihna, ei deihna bang hong pia lo ahihna kimu thei. Peter khatvei hong suakta thei, hong suakta khin napi in ah a kik ciangin ah hong suakta nawn tuan lo in ah ama upna mah hong sihpih veve ci ni. Tua khit teh Thursday ni a pai to leuleu ni in ah, naiteng cing to ding ahih manin ah, sapi ciaptehna, kum beibei a hun nunung sihdan khawng le sapi ciaptehna cihte hong piang nai lopi khawng tawh kilunghiang a, thu um mel lote nangawn hun nunung thu a kigen teh Sabbath le Sunday pen thubulpi mah hi ding cih khawng hong lunghimawhpih uh hi. Mangmuhna sungah kician lua lel hi. Piangsakpa maw, sapi le milim maw bia hi hang. Ni sagih Sabbath ni pen lim bulpi hi a, Eden huan pek pan in Pasian in hong piangsakpa hi a, piangsakpa biakna ahih manin Sabbath ni, Sabbath in a thubulpi hong hi ding hi. Tua banah sapi vangliatna cih pen zong Lai Siangtho phalna a om lopi in Sabbath pen Sunday ah a laih sapi mah hi pah hi. Tua thu teng lungngaisa in Sabbath le Sunday in biakpiakna hong khentel a, piangsakpa maw, sapi maw cih hi ding hi. Tua hi a, Lai Siangtho thak sungah zong ni sagih Sabbath le mihing bawltawm thukham tawh kisai a madawk om khin zo hi. Matthai lian 12 sungah Jesu in Sabbath ni-in khutzawpa a damsak khit ciangin makaite in bang hih uh hiam? Ahi zongin Pharisee mite paikhia uh a, Jesu a thah theih nading uh a vaihawm uh hi. Matthai lian 12 a neu 14 ci hi. Ni sagih Sabbath hangin sihna maw? John a lian 5 a neu 1 pan 16 sungah ni sagih ni khit mah, ni sagih ni khat mah in cina damsak zel a, makaite in Jesu in Sabbath ni in cina a damsak manin amaute in Jesu bawlsiat in kipan uh hi. Johan lian 5 a neu 16na ci hi. Mihing ngeina hangin sihdan maw? Lai Siangtho in Sabbath ni cina damsak ding kham ngei lo hi. Ni sagih Sabbath munah zong Sunday ni koih ngei lo hi. Hih tengah Jesu phutkhak thu teng mah hun nunung ciangin hong piang ding a, mihing thukham le Pasian thukham a kidem ding uh pen thukham bulpi hi a, Lai Siangtho Sabbath mah hong hi ding hi. Ci-in ah, nai zong cing valval ta in, dotna, a tawpna dotna paito vat pak ni in ah, dotnate thupi sa ka hih manin ah, dotna khat na kikup ding dotnate ci-in ah, Timote nihna lian 1 neu 7, Timote nihna lian 1 neu 7 na thubulphuh hi in ah, sim in ci. Genkholhna sungah hong dahsak pen bang hiam ci. Koi bang launa lungsim paikhia thei ding a, koi bangin launa lungsim paikhia thei ding a, eima upna hangin bawlsiatna sung nangawnah lametna koici nei thei ding hi hiam ci. Hi takah den a i Lai Siangtho simna ah Pasian in ah launa lungsim hong guan hi lo a, bang lungsim ci a hi, launa lungsim hong guan hi lo a, ki-itna le pumpi ki-ukzawhna hong guan hi zaw hi ci. Hi takah a nuai a dotna paisuk leu le pang ni in ah, tu tadi in Sabbath le Sunday pen hun nunung a kituhpi pen ahi ding lam telhak kisa ding hi. Ahi hang leitung manlang takin kikhel cih en gige in. Tulaitak a thupiangte in upna tawh kisai khol lo hi napi, Pasian thu genkholhna om bangin tawmvei sungin a kikhel thei bang om hiam, bang om ding hiam ci. Hi takah dotna bang hiam cih leh, tu laitak pen Sabbath le Sunday pen buaina om nai lo mah hi. Ahi zongin ah leitung kikhel zia en in, leitung kikhel dan pen manlang mahmah hi. Tu laitak bang en le hang galte kidodo ci ni, nuclear gal nangawn kilau laitak ci ni. Leitung kikhelna tawh hong piang thei lo ding hiam, hong kikhel vat thei lo ding hiam cih ngaihsun in ci. Ei le ei in ah kidawng ni in ah, leitung kikhelna manlang mahmah ahih manin ah tu laitakin ah Sunday le Sabbath i gengen pen buaina pi hi lo hangin ah mailamah hong piang thei ding hiam, hong piang thei lo ding hiam, hong piang baih ding hiam, hong piang hak ding hiam cih ei le ei kidawng in, dawng ciat ni. Tua khit teh dotna thumna pai ni in ah, Daniel nihna le sagihna ngaihsun in ci. Kumpi teng a gen bangin om diamdiam hi. Tu-in tangthu na et kik ciangin genkholhsa bang sitset in piang uh hi. Tua kipan kumpi khat bek om lai hi. Bang kumpi hi a, a gensa bangin bang hangin hong pai taktak ding kici thei hiam ci ei. Takah a dawng nuam i omna, hong tung ding a kip tawntung ding kumpi pen bang kumpi hi a, bang hangin hong piang taktak ding hi cih kician thei, hoihtakin gentel thei na hi hiam ci ei. Sia Lian tawh nong dawng kik dia, dia nang nong dawn nang kupna tawh kinai ai teh cin ni. Hong piang ding gam pen bang hia, bang hangin ah hong piang taktak ding cih upna kician thei na hi hiam ci. Dena genkholhnate pen gam pen kip lo ding ci mete. Tua mah banga gam kip ding pen hi tanga zong kigen gen gam kip ding khat pen om hi cih pen genkholhna om a cia. A kip lo ding ten genkholhna teng tangtung ai tak cianga a kip ding pen zong genkholh pen ong tung taktak ding hi ci hi ci. Kician mahmah pai mah de. A genkholhna dang teng pen tung khin deuhdeuh ci ni kua Babylon, Greek, Rome, Persia, Medo Persia cihte, tuate pen genkholhna khin vive, tua teng pen a banban ang kip lo, tua teng kip lo teng zong pen hong tung khin deuhdeuh ai teh. Topa Jesu pen hong kum kik takpi ding hi, hong kum hak nawn lo ding hi, hun nunung a om hi hang ci-in ah kiphawksak hang. Tua khit teh a tawpna, behlopna khawm lai de siaten. Om kei leh conclusion dan in ah, hong gen suk pak ning. Conclusion ding in ah bang la kik nuam ka hiam cih leh Sabbath ni nitak, i lesson Sabbath ni a i lesson hong gen kik nuam ing. Hun nunung ah Topa Jesu, Topa ding in ah, tu i nuntakna, tu laitak hun nunung cici hang in ah, tu laitak i nuntakna Topa ding in ah i cihtak nopna, i cihtak nop teitei leh ci ni, i cihtak nop teitei leh maw, a cihtak nuam lo ta ding bel hi lo. A cihtak nuam teitei ta ding in ah pen haksa veve ding hi ci-in ah i lesson hong gen hi. I cihtak nop kei leh bel, baih mahmah lel ding, ki awn kawikawi, awn kawikawi lel ding in ah, a cihtak nuam ta ding in ah haksa veve ding hi ci. Ahi zongin ah hih haksatnate pen ci ei, lesson in ah hoih ka sak mahmah. Tua tawh khum ni, hih haksatnate pen ci launa tawh en lo ding hang a, lametna tawh en ding hi hang ci. Bang lametna tawh en ding hiam cih leh tawntung nuntakna i ngah ding lametna, vantung gam i tun nading lametna tawh en ding hi hang. Haksatna tawh hih hun nunung a bawlsiatna dingte pen launa tawh haksatna tawh i et leh pen, kiding zo lo ding a, lametna tawh Topa hong pai kik ding hi, vantung gam eite a ding hong bawlsak khin hi cih lametna tawh i et leh ei a ding a hih haksatnate pen, hih Khristian masate bangin ah i haksatna pen hun nangawn ah lungnuam takin ah Topa tawh kizom thei ding hi hang ci-in ah tuni a lesson tua teng hi inteh. Lesson hun tua zah ci ni, lungdam. Lesson makaihsak Sia Sang Neu tungah nakpi takin ah lungdam hang. Tu-in ah Sabbath School naupangte tung pan Pasian min phatna le kamgah gennate banbanin a ngai to pah hi ni. One, two, three, God loves me. Arms out wide, come inside. Full of love, His heart for me. I'm God's child, He created me. One, two, three, God loves me. Arms out wide, come inside. Full of love, His heart for me. I'm God's child, He created me. Le zing hun tua ciang gualzawhpih Topa tungah nakpi takin ah lungdam hang. Zingsang hun pen tua ciang hi in ah, dama i zat thileh mai hun sehna hong pulak ning. Maikal ciangin ah Sabbath School hun ah hun uk hong sepsak ding in ah Nu Niang Boih hi ding hi. Mission News genna hong neihsak ding in ah Tang Sang Sang hi ding a, Pasian min phatna hong neihsak ding in ah Nu Chilh Lu Lun hi ding hi. Man lawm hong zonsak le maw, ahih kei leh man sawlua ut bangbang hi hen la. Hih lesson hun ah lesson pen kikupkhopna hi ding in ah siate in ah hong makaih ding uh hi. Tu kum a dingin ah quarter thumna bang hong hi to ding hi ta ahih manin ah, quarter cing ta ahih manin ah, i neih ngei zel mah bangin ah birthday bawlna i nei ding a, tua birthday bawlna sungah birthday thu genna hong neihsak dingin ah Sia Ha Hang in neihsak ding hi. Birthday i bawl hun sungin ah Pasian min phatna le birthday la hong saksak dingin ah Tunnu Aw Dem Gupte i sei hi. Hih birthday hun sungah a pa ding teng a kha, cian kei kha leng hong gen bat ning maw. April, May, June kha suak teng birthday hong kibawlsak ding ahih manin ah, online pana ngente i zongin ah, hih lai muna om birthday nei khempeuh in ah phawk kim ciat in ah, maikal tak ciangin ah nuamtakin ah hun zang khawm ni cih tua teng pulak nuam ung. Lungdam mahmah ei leh. Happy Sabbath. Hun nuam, hun kilawm tak mai hong pia i biak Pasian minthanna vangliatna nei tawntung ta hen. Kai le lungdam hang ei, tu kal sung ei buai teka buai in ah thu piang lo i sak a leh leitungah thu tampi piang ei maw. Kidona zong tampi tak om. Tua tak panin ah lungkham, mi tampi takin ah gal kithumna a piang diam, nuclear maw, gal kidonapi a piang diam ci-in ah mi tampi tak lungkham uh hi maw. Ena, himahleh tuni-a i laisin mah bangin ah a tawpna bang om hiam cih leh milimpi i a tawpna, kuama suk lo in ah van panin ah maw, tua suangtumpi khat hong pai ding a, tua in ah a khe suzan ding a, leitung pen beina hong tung ding cih pen ei Khristiante i upna, a diakdiakin ah Adventiste i upna ahih manin ah galpi thumna pen ei mihing le mihing kidona panin ah piang lo ding a, mate, aina, Pasian in ah hun a sak ciangin ah tua leitung beisak ding hi cih pen i upna hi ve. Tua hi teh a galpi thumna pen kipatau khol lo ve maw. Ahi hangin ah leitungah pen kipatau. Tu laitaka buaina pen bang hiam cih leh, Iran te na maw, Iran te pen amau Muslim ci mai ni maw, em lam tua a khauh mahmah e. A khauh mahmah ahih teh amau nuclear bawl sim e, nuclear bawl sim e na, ahi hang a nuclear pen a ngimna uh pen bang hiam cih leh man phet a, tua taka Israel te gam kap dingin ah Israel gam pen khamtung sanga a neu zaw hi, ei Zogam khamtung sanga a neu zaw. Tua pen leimaitang pana phiat siang ding, beisak ding ci-a amau a galvan pen maw, nuclear pen a kipanpan ahih teh a tua pen Israel in zadah lua ahih teh a tua kap ahi ve. Khat veivei teh Israel te gilo si i cih hanga lawmte i a tua man lian le pen amau zang ding cih tel ahih teh a tua teng hi na. Israel te i nungah US le Europe maw, hi NATO te pawl in ah tua teng om, tua khit ciangin ah a langkhat ah Russia Sente le North Korea te in ah ahi lama Iran te pen support simsim, tawsawn simsim, tua teng tawh tampi tak a kibuai ahi ve maw. Ina leitung pen buaina tampi tak om. Ina tua kawmkal ah tuni in ah den a i cih mah bangin ah ei Pasian thu tawh a nungtate adingin ah Pasian tungah i kingak ding thupi a maw. Hih buaina khempeuh pen Jesu i gensa hun nunung ading hi ci maw, a thakin ah telsiam ni. Khai le tua hun kawmkal ah Topan thupha hong pia in ah nau ap ding khat nei i man ah lungdam hang maw. Hehpihna tawh a mai-ah hong pai leute maw. Tuni a i nau ap ding pen Lia Vung Sian Cing hi in ah a pa Gen Sian Khual, Khualpu maw. A nu, Nu Niang Lun Sen, Lun Sen te kiang pan hi ding hi maw. A mai-ah i takah hong ding leute maw. Ina May kha 19, 2025 ni ah suak a maw, tuni in ah ap ding hi hang. Lai Siangtho simna tomno khat hong nei ning aw. Thuhilhkikna a lian 11 a neu 18 le 19 bang ci hiam cih leh, tua ahih ciangin hih ka kammalte na lungsim uh ah ciamteh in na ngaihsun ding uh hi. Na khuttung uh ah lim dingin na khih ding uh hi. Tuate na mite kikalah talsuan hi ding hi. Maw, na tate uh tungah na hilh ding uh a, na inn sung uh ah na tut laitak, lamah na pai laitak le na lup ciang le na thawh ciangin tuate genin, genin na nei ding uh hi. Pasian i thupiak tua thute eite in ah i tate tungah hilh ding hi hang ci maw, tuni-in hong gen nuam ing. Kei le Late 127 sungah bang ci hiam cih leh, tanu tapate pen Pasian i hong piak letsong maw, naubu pan a hong piang Pasian i hong piak letsong, Pasian i hong piak gam hi ci. Tua hi in ah sum le pai le neih le lam tawh a kiteh zo lo letsong lian penpen Pasian thupha hi. Pasian in ah tua thupha hong piak ciangin ah bang ci hiam cih leh mawhpuakna tawh hong pia khawm hi. Ute naute, tano khat nuntakna nei khat i sung panin ah hong pian ciangin ah i lungdamna lian mahmah, tua mah bangin ah i mawhpuakna zong lian mahmah hi. Hun tawp ciangin ah, ka ta aw, kha bangzah nang khut sungah kong pia a, bangzah hong ciahpih kik na hiam ci dingin ah mate, nu le pate hong dong ding hi. Tua ahih manin ah, Isaiah 54 a neu 13 ah bang ci hiam cih leh, Topa kiangah na tate na paipih ciangin ah, tua ciangin na tate uh Topa in ah thu hilh dingah amaute i nuntakna daihna lianpi, Pasian tawh kilemna, tua kilemna maw, daihna lianpi tung ding hi ci. Tua ahih manin ah tuni in ah Pasian mai-ah hih tano ahi Lia Vung Sian Cing ap ni in ah, tua i ap na tungtawnin ah tuni in ah ei a mu a teci khempeuh in zong a kisapnate i huh ding a, nu le pa in ah zong i apna tungtawnin ah Pasian tawh mapang khawmin ah hih tano a dingin ah pantah siamin ah makai siam ding hi hang cih gen nuam hang. Kei le Topa mai-ah kun ni aw le. Topa, lungdam ung ei. Tuni in ah Topa Pasian nangmah i thupha ahi na tapa ahi Khualpu le Lunsente tung panin ah Topa tanu masa pen melmuh thei in ah tuni in ah Lia Vung Sian Cing Topa Pasian nangmah nong musak a, keimah na nasem i khut tungah Topa Pasian nong piak manin ah Topa na min kong phat hi. Hih tano Topa Pasian, amaute adingin ah na thupha gila gah a muh masak pen uh hi a, Topa lungdamna zong lian a Topa Pasian. O Topa, a kep a khoina le Topa pantahnate zong nangmah tawh mapang khawm dingin ah tuni in ah na mai-ah kong ap uh hi. Lia Vung Sian Cing Topa Pasian nangman thupha hong piaksak ta in. A nu a pate adingin ah Topa na thupha lianpi a lungdam kohna bulpi uh hi a, nangmah nasepna ah Topa Pasian a thalawpsak le a innkuan uh mailam hunte Topa lamna a hingsak tano Topa nangman hong suaksak ta in. Nangman thupha hong piaksak in, nangman hong kepsak in. Veilam taklam pial in ah Topa Pasian nangmah tawh kigamla lo a, nangmah Topa Pasian, o, hong mitsuan Topa a kalsuan tano ahih theih nangin ah nu le pa le nangmah i makaihna tawh Topa Pasian hih tano Topa nangman nong pantahsak a, leitung hunsia kawmkal ah Topa lammante hong hilh in ah Topa nuntakna mante tawh khangcing to a Topa Pasian, nangmah hong paikik ni, nong paikik ni ciangin ah Topa vantung gam a luah dingin ah hih kha thak Topa Pasian aw, Lia Vung Sian Cing nangmah khut sungah kong ap hi. Na minthan nangin ah nangman hong zatsak in, na Kha Siangtho in hong makaihsak in. Jesu min tawh lungdam ko kawmin nangmah khut kawh muanhuai sungah kong ap hi Topa Pasian. Amen.